bang, kalau jalek mungkin kalau bagas imang ka semen, rasonyo sepaket sih samo bagus tu. Musim isuak kayak iko mah. Kopdes Merah Putih Championship. Yo, soalnyo kalau caliak, Bang, Kopdes Championship ni. Jangankan namo deh, Bang, nak regulasi se ado buat perubahan taruih kan dari tahun ke tahun. Gitu. Tapi yang maedit patang ko lah pernah kamari yo, Bang? Presiden wak bana mah. Kan patang nyo main, nyo maedit kosong mah. Iyo. Iyo. Ya, duduaklah bro-bro baduo ko nak. Duduak, maota. Sabananyo awak ndak lo bisa memihak ke editor, ndak lo bisa memihak ke manajemen. Soalnyo awak ndak tahu lo baa aponyo tu kan. Yang mengeluarkan statement ko hanyo apo barunyo? Hanyo dari pihak editor baru kan. Mungkin Pak Editor bisa. Dari Mungkin itu mah ado miskomunikasi dari manajemen lamo samo manajemen baru kan. Kan berbeda. Iya, orang, berbeda orang. Manajemen lamo sama manajemen baru beda orang. Atau Pak Editor mau klarifikasi siko, buliah? Mumpung ngobrol-ngobrol, ya. Mumpung Pem siko ko lah bro bana samo presiden. Kalau lewat situ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Baliak-baliak kawan-kawan di Podsop, podcast yang itulah, lah apalah, lah setahun labiah. Biar dulu berubah-ubah lah dulu. Iya. Apalah, aduh. Ah, ini host ko. Alah. Bang Pir, apo isu terbaru ko, Bang Pir? Patang bahas, video sebelumnya bahas tentang stadion apa ya? Stadion. Stadion tu pemain-pemain yang di apa? Dirumorkan bergabung. Dirumorkan. Walaupun kini lah ada beberapa yang itu ya, yang lah here we go ya. Iya. Untuk stadion lah mulai pembongkaran. Dikosongkan lo. Dikosongkan. Yo, lah nampak lo kursi-kursi yang di tribun tertutup tu lah dibongkar, dicabuik. Tapi kan dengan kondisi kini, sero lo, udah mah lapang raso. Lasuah yo. Awak panjang bali titipan urang rumah awak, biaso lah bali dimsum ni. Itu lo salah apa? Panjang awak kini ka mancari lai. Banyak nyari jus payah. Iyo, itu lah. Pambali untuk pambuka pintu payah doh. Pulang buka pintu aja doh. Iyo. Saya gua. Iyo. Kalau jam 10 lewat 10 malam kayak gua. Cuman kan kayak tadi urusan siang, sore ka situ. Lah banyak yang dipalang jalan kan. Duo apa? Duo sisi ado buka kan, masuk dari SMA 2 samo Teratai kan. Tapi secara apo jalek, Bang, kondisi, Bang, sabananyo untuk kawasan olahraga emang harus begitu sabananyo, Bang. Harus fresh terus apo kan. Yo, mungkin karena ndak cuman itu tuh kan, ndak cuman jadi arena olahraga sih kan, jadi komunal, tapi orang baku mencangkup sadolah nama. Penggerak ekonomi. Iyo, weh. Weh, ngeri. Lumayan dapek 2,5% sek tu. Sabananyo ado lo plus minusnyo sabananyo. Ya, tapi mau gimana kan? Iya. Memang harus butuh peremajaan, biar jaleh, apa namanya, kegunaannya seperti apa gitu kan. Lah mulai dibongkar, Om Pir. Bilo diruntuhkan, Om Pir? Hanya Tuhan yang tahu. Tapi kalau caliak untuk kursi-kursi di bagian barat tu alah dibongkar. Alah dibongkar. Alah dibongkar. Terus apa, sekre-sekre induk olahraga ko lah mulai dibongkar-bongkar lah kan. Iya. Apa, ke KNPI? Heeh. Yang pembahas, mungkin itu update dari GOR kali ya. Iya, umur itu sih update-nyo. Mudah-mudahan ya sebenarnya selesai di akhir Juni ko, awal Juli atau pertengahan Juli lah mulai karajo, jadi ndak butuh waktu lamo untuk jadi musafir. Tapi kabarnyo 18 bulan, kabar, Bang. Kalau caliak dari berita-berita yang beredar, eh. Bisa jadi. 19, 18 bulan kan? Gitulah, kayak stadionnyo Lamongan, Surajaya kan segitu juo lamo itu. Ya, bak caliak lah bisa baa perkembangannyo kan. Semoga hasil lai mencapai target ya, lah. Sesuai target lah gitu. Jadi ndak lamo bana marantau kabau kan. Iya. Ko lupo lo makan nasi pera kan. Iya. Lah nasi pulen lo makan iko. Lah payah. Yang untuk here we go, Om Pir, untuk pemain. Oh, lah, ado ciek, duo, enam. Anam. Enam. Lah ado anam, anam apo? Pengumuman. Nah, lah pasti yo. Yang lah pasti. Dan komen kebanyakan, editor kembali ke setelan pabrik. Setiap itu masalah di editor, kayak gitu. Do, kini ko awak kesamping lah editor dulu lah, Bang. Beko lah, beko lah. Jadi yang anam pemain ko, Om Pir? Kalau dari kiper lah, Bang. Ada yang mengejutkan? Sana ndak lo mengejutkan sana tu. Ya, dari anam pemain ko mulai dari kiper, Bang. Kiper Ikram kan. Awak lah tahu Ikram termasuk binaan di Semen Padang juo kan. Ya. Kiper terbaik Liga 2 musim Liga 2 musim patang. Yang ciek lai kan, nyo lah pernah debut di Semen Padang lo kan. Katiko lawan Persiraja Banda Aceh. Singek, Bang. Yang main di siko. Iyo, terakhir Iyo. Siko kan. Dan yang kaduo kan, awak lah tahu sebelumnyo kalau untuk kualitasnyo, kalau di Persik Kediri, lumayan oke dulu aja lek, Bang. Diki Yusron. Diki Yusron. Diki Yusron ko? Dari Bali United. Iya. Pernah jadi kiper Persib nggak sih? Lamo. Ini salah. Iya kan? Persib kan? Persik. Persik, Persik Kediri, Bang. Ndak, ndak. Kiper cadangan Persib zamannya si, siapa? Made. Ndak lah, Bang. Ndak. Inyo di Madura, Madura United. Ya, Diki Yusron. Cuman, Bang, masalahnya iko, Bang. Di musim patang, Diki Yusron ko bisa dibilang ndak pernah main di Bali United. Karena kipernyo asing kan? Iya. Ya, mungkin kalau mancaliak dari, apa, komposisi Ikram, Dikri, Amon terus main di Liga 2 gitu kan. Sebenarnya untuk Liga 2 Diki Yusron ko masih itu sih. Masih bisa lah gitu. Iya. Tinggal ya itu, tinggal yang dihadapinya, baa persaingannya. Sabananyo kalau untuk kiper ko, Bang, awaknyo harus membutuhkan sentuhan lah ya, Bang. Betul. Sentuhan ciek tu. Baa caro naiknyo, menaikkan mentalnyo surang kan, sebelumnyo jarang bermain. Itu kan biko, apa, tergantung sentuhan tangan pelatih kiper baru kan. Iya. Akhirnya perubahan tu ada. Pelatih kiper baru, Eric Ibrahim. Iyo, sebelumnyo bukan baa-baa, bukan awak mangecek kiper sebelumnyo, ndak ado, Bang. Nah, mungkin awak jatuah di lubang yang samo. Ya. Awak bukan mambanding-banding tau, Bang. Contohnyo kan, awak kecek patang. Contoh model kayak Randy yang kiper katigo di Persebaya. Sedangkan tim awak butuh kiper yang iyo bana bisa mengangkat tim, mengangkat mental, yo, kiper utama kan. Ha, jadi yo kiper katigo di urang, wah, jadi kiper nomor satu di awak. Ya. Awak yo, namonyo tanpa mengkesampingkan, apo yo, kualitas Randy yo. Sabananyo untuk Randy bagus sih sabananyo. Untuk kualitas bagus, cuman yo, apa tibo yo. Jam terbang tu Jam terbang tu butuh sabananyo. Kan kiper lah tigo ko, Ikram, Diki, Ambon. Ado ndak? Awak danga ado tambahan kiper gitu untuk kiper kaampek. Kalau saran sih lebih naikan kiper Epa sabananyo, Bang. Ish, nonton Epa tu ngeri, Om Pir. Awak duo kali nonton lawan Persada Dumai samo apo patang tu yang di kito ko namo timnyo? Seva. Seza. Seza. Ah, mantap tu. Ah, kalau di awak sih ado beberapa pemain yang bisa dinaikan ka tim utama gitu. Nah, kalau di awak sih, apo, Bang, kalau awak berbicara tentang Ambon, Bang. Nah, Iqbal Bahtiar. Ah, mungkin apo sih pertimbangan manajemen untuk melanjutkan, Bang? Sedangkan iyo bukan baa-baa, Bang, ah. Secara statistik, awak tahu, Bang, hanyo bermain satu kali dan kebobolan tujuh gol. Kalau, ya kan, kalau Ambon tu, kalau statistik tu kan ndak bisa, Wak. Ya, salah satunyo mungkin musim patang lah yang dekat gitu kan. Cuman kan sebelumnyo cedera panjang itu, statistik itu Semen Padang lumayan oke, lumayan lah. Ya, itu tadi kembali lagi, setiap pemain tu kan butuh sentuhan, butuh confident, ya kan. Masalahnyo dengan kondisi, kalau menurut awak sih, Bang, dengan kondisi kiper tigo kini ko yang jaleh direkrut kan, mungkin yang iyo bana lebih perform Ikramnyo. Ya. Ikram itu satu-satunya. Kemungkinan itu jadi, yo, dengan statusnya sebagai goalkeeper, best goalkeeper musim patang Liga 2 kan, ya harusnya kalau tidak ada tambahan kiper senior yang jam terbang banyak, mungkin Ikram lah. Dan wak raso lah waktunyo Ikram lo untuk naik ka senior gitu. Ya mungkin Yo, semoga tidak menjadi, apo namo tu, Om Pir? Badai cedera di bagian kiper gitu. Jadi, iya, konsisten gitu. Yo, semoga, kalau harapan iko mah, semoga se mode Dikri Yusron, mode Ambon, dapek sentuhan terbaiknyo baliak kan. Ya. Ya itulah, Kak. Ya, itu kembali ke goalkeeper kan. Coach Eric Ibrahim ko menangani tigo punggawa yo. Yo, mana kan Coach Eric Ibrahim terkenal juga kan di kalangan goalkeeper coach. Iya, gitu kan. Coach. Ya, syukur, alhamdulillah lah diganti dengan yang baik juga tu. Tigo baru, Om Pir, yang kaampek. Erwin Gutawa. David Maulana. David Maulana. Baa menurut Om Pir? Kalau sabananyo, Bang, di Persik Kudus sebelumnyo kan, apo, David Maulana. Kan dapek jam terbang di Persik Kudus. Iya, Persik Kudus. Kan, di Bhayangkara dapek jam terbang tu. Sabananyo kalau untuk pemain ko, sabananyo punyo potensi sabananyo. Iya, ditambah lo, nyo masih mudo kan. Iya, dari Timnas U19. Iyo. Masih lah, masih Fachri Husaini kan. Garuda Select, kapten, Garuda Select. Garuda Select. Nyo kan rombongan apo ko, Bagus CS. Dah, setelah Bagus. Bagus CS lah, Bang. Setelah Bagus ndak? Inyo gelandang, Bagus kapten. Andre Cobra. Oh, itu yang, ini kloter pertama. Ayo, Fadilah Nur Rahman. Itu lama ya? Apa, Bang? Supriyadi. Iya, Supriyadi. Supriyadi. Jan sabuik tadi. Kok ingek patang ko lah cabut, ya, terima kasih dari Borneo. Ihsan Nuzikrak. Ah, masih abu-abu tu. Ada info ya. Kalau ada info itu. Dapek dari Semen Padang, mantap tu mana. Lumayan tu, tagih tu yang tangah. Erwin Gutawa. Nah, Erwin Gutawa ko awal-awalnyo mengetahui beliau ko dari inyo berkostum PS Makassar dulu. Ya. PS Makassar. Habis tu inyo yang terakhir ko kan di kapten di PSMS Medan. Oh. Yang patang ko. Berarti Coach Neil Kalua yang masuk ya? Iya. Ya, kalau kita lihat dari pas zamannyo main di, kalau nggak salah sebelum di, ndak salah, pernah Persiba Balikpapan apa nih? Ndak salah pernah aja samo Coach Neil, ndak salah di Sriwijaya, ndak salah, Bang. Ya. Iya, ndak salah, Bang. Ya, Erwin Gutawa kan untuk back. Iya, center back, Bang. Center back lumayan lah. Lumayan. Cuman yo bukan baa, Bang. Yang wak was-was dari Erwin Gutawa ko, cek, Bang. Rentan kartu. Yo. Yo, bagi cek awak di apo? Tipikal pemain Makassar kan. Tukang-tukang tabeh ko, Bang. Tukang tabeh. Nah, ai di situ agak was-was bana, bana. Butuh pelapis yang sepadan lah, ya. Sepadan lah. Takuik beko kan, akumulasi ko dapek, adolah pengganti yang dari itu kan. Ya, ya, ya. Tu caliak. Kabarnyo kato presiden klub lah 27 pemain fix gitu kan. Iya. Tidak diumumkan selain. Tu caliak yang terakhir yang baru di-share, here we go-nyo hari ko The Flash. Wah, awak sayang. Iya. Awak suko dah caliak pemain tu. M Rahmat ko. M Rahmat, nah. Sajak dari PSM Makassar lah ya. Itu masuk Premier, Bang. Iya. Kancang lah. Masuk Premier di PSM tu sempat tetap apa ya? Yang pasnya di Bali awal-awal tu kan. Iya. Tagih. Dia pernah lo main bola gawang awak, kan? Banyak. Di pas Bali main di AFC kan tagok je. Iya. Tapi kan permasalahan kini tu beliau lumayan gaek. Lah baumua ya. Lah baumua 38 tahun tu hampir. Sabananyo kalau untuk di Liga 2, Bang, wak butuh jo pemain-pemain senior model itu. Tapi terlalu tuo. Seharus 28 loh. Tapi nggak tahu ya, tahun patang statistiknya di Bali nak. Iya. Ah, baa. Ya, kalau dikecekan tu, apa, Bang? Boas yang masih bisa main perform kok. Karena Boas rutin main. Tiap minggu main. Karena tiap minggu main. Beda sama beliau kan, banyakan latihan baru main. Ndak, kalau caliak di Bali patang, Bang, Rahmat ko menjadi super sub di Bali United, acok. Jadi, apa, di babak kaduo tu, nyo acok juo rutin untuk main. Oh, berarti dipersiapkan sebagai Suheri Daud mana? Ah, pengganti Suheri Daud, ah. Suheri Daud zaman Nil Maizar. Anam, Anam. Anam pemain baru di-launching samo klub, kato presiden tu duo kali, duo pemain sehari. Oh, iya. Untuk mencapai 30 pemain tu 15 hari. Cukup ndak tu sampai urang ko mulai training camp di pertengahan Juli? Training camp tanggal 27 ka banyak, Bang. Iya. Soalnya, baca lihat tanggal 25 nyo lah harus masuak. 25 Juni ko? Iya. Nak 27, nak Juli, mana ada? Lebih capek mana? Tapi ndak tahu ado baa-baanyo lo, ah. Yo kan, infonyo lapang latihan samo penginapan mes pemain ko di daerah Ciputat. Tapi rancak dari mes di siko katonyo kan. Iya. Mes ndak tahu ado. Cuman kalau lapangannyo lebih rancak situ memang daripada lapangan Galatama Semen Padang. Ih, kalau tukang edit ini mancak pendapatan. Sabar lu, biko tu. Cuman awak lah pernah caliak lapangan tu kan, lapangan tampek yang katonyo dijadikan untuk latihan Semen Padang tu di daerah Ciputat, pernah dipakai samo Bhayangkara, Bhayangkara tu. Latihan dulu gitu. Untuk rumor kan, rumor-rumor yang kancang beredar di Semen Padang pemain asingnyo tigo. Cuman yang kancang bana kan ciek barunyo. Iya. Sia namo? Yang pemain Liga Irak ko. Bang Paul mah. Sia namo? Lai siap jadi saker Semen Padang, Bang Paul? Siap. Lai ndak pernah naik batih. Sia namo? Paul Komolafe. Oh, Komolafe. Ayub Bouaddi, sia? Ayub Bouaddi itu Maroko. Dia umurnya kancang. Ayo, kancang, wah. Iya, kancang ke PSG. Iya. PSG. Luis Enrique ngebet bana. Kan baru pemain-pemain asing baru itu, baru tu ya. Baru itu, ya. Iya kan? Wak penasaran, wak, Bang. Tengah samo belakang. Tengah belakang ko masih penasaran, wak, Bang. Itu. Karena rumor-rumor lainnya misalnya kayak Ezra Walian, Spaso. Eh, tapi ado kabarnyo yang fix duo pemain naturalisasi kan? Ya. Nah, yang fix. Siapo? Ezra samo Marc Klok. Eh, bayo Marc Klok tu. Tak oke lah kaptennyo Persib tu. Dengan piti mungkin-mungkin. Boleh pemain asing. Gonzales apa? Pitih lo lai. Semen je Persib. Iya. Eh, barang-barang. Iya, yo rendah yo. Jujur-jujur lah, kalau Persib ah. Eh, CEO kini, apo mah, bamotor mah. Iya. Iya. Mana tahu kan, ha. CEO kini bamotor mah. Iya. CEO. Iya, jangan diremehkan, Bang. Kok nama, iya. Kok nama remehkan CEO doh? Cuman membandingkan keuangan Persib samo Padang, jauh memang. Kan kini presidennya sia. Iya. Presidennya sia. Apa serius ini, kok? Awak lah meragukan keseriusan Pak Bau doh. Tapi dibandingkan sama Persib, masih Persib, Pak. Iya. Itulah, presiden anak Pak Ambo, CEO cucu Pak Ambo, ah. Iya. Ini kurang, ada kurang tu. Apak Ambo ko punyo tim lo, cek. Iya. Ndak tabagi doh. Yo, rumor ko yo, Bang, Spaso, Spaso mantan pemain Persib lo kan? Iya. Pak Ezra mantan pemain Persib lo. Oh iya, Persib Bandung, Persib Bandung B ke mana? Eh, Ezra. Dia tukar samo Kak Edit mah. Itu baru, lai. Iya, iya. Lai bisa didatangkan tukang edit ka siko, Pim. Sekali dia nak lamo bisa. Yang lamo ko, ah. Ndak, yang lamo sabalun Bang Ger. Tapi yang maedit patang ko lah pernah kamari yo, Bang? Presiden wak bana mah. Kan patang nyo baru pamain nyo maedit kosong mah. Iyo. Iyo, iyo. Wah, bisa jadi presiden klub anak. Bisa jadi presiden klub anak. Iyo. Iyo, ini kan manajemen baru gini, Pak. Ini asal, Pak. Kalau urusan yang lamo-lamo tu urusan manajemen lamo. Iyo. Manajemen lamo. Jadi, manajemen baru gini. Iyo. Baru cukup support. Bali jersey ori. Jadi, bro. Jangan lamo-lamo, bro. Jadi, bro. Lai ngaran samo bro tu. Iyo. Kini ko kualitas pemain yang didatangkan, Bang. Oh, iya, iya, iya. Presiden kini yakin, Bang. Iya. Yakin. Ya, itu lah, caliak pemain yang lah tibo ko lumayan. Terus, apo, isu-isunyo kayak Ezra, Spaso, Taufik Hidayat, terus Komolafe striker ko. Kok raso-raso saking ngebetnyo Liga 1, pemain striker sajo banyak, iyo, kan? Yang salah Taufik Hidayat tu peraih Olimpiade dulu dia. Iya, iya. PN. Iya. Minantu aku manggalar. Ngeri-ngeri ini pemain. Iya. Apo lah, Om Fir? Awak tu tak tahu Spaso si Ezra. Tu, kalau caliak bang, rumornyo duo barito tu. Iqbal Wijangge ciek, samo Bagas Kava. Oh, Iqbal tu lumayan tu. Tapi kalau lapis Erwin Gutawa bisa tu. Bisa ya, Bang. Tapi yang cek lai, Bang, kalau cek lai, mungkin kalau Bagas Imang Kasemen, rasonyo sepaket sih samo Bagus tu. Banyak striker lah. Pakai bara striker kau sekian. Awak ini tetap futsal, Bang, menyerang. Iya. Sebanyak striker. Kalau raso awak sih, kan rumornyo kan Bagas samo Iqbal Wijangge. Heeh, iya. Ka Semen Padang. Ya, kalau memang Bagas pick ka Semen Padang, otomatis tu harus bawa Bagus tu. Ibaratnyo di Malut tu, Bang, Yance Yakob tu. Ya. Ibarat kalau Filipin tu, iya. Filipin enggak? Di timnas Jepang dulu ciek tu, Tachibana, Tachibana. Iya. Tachibana. Bagus, Bagus bek kanan oke lah. Main dapek, memang inti kayak dulu, iya, itu. Bagas, ah. Bagas. Terus, siapa Om Fir? James Kelly Soroyer kaba kan? Pemain timnas. Yang berlabel timnas mah. Wis. Iyo. Yang dari Persipura. Ya. Dulunyo di Biak, awak kalah 4-0 Liga 2. Iya. Final Liga 2 yang Eh, tapi itu alun di apo lah? Alun di Biaknyo lah. Alah di Biaknyo main lah. Lah di Biaknyo tu. Lah main lah. Habis naiak baru pindah ya kan. Oh, iya. Tu pindah lo ka Persebaya kini. James Kelly Sroyer. Nyo awal kan dari Persik Kediri, betul? Ya. Sempat main. Biaso kan Semen Padang tu punyo pattern pemain kan? Aceh, Medan, Makassar, Papua. Papua baru ciek baru kan? Biaso minimal tigo. Tu. Buas ya. Dah, buas nah. Kok dewak si anak baik tibo, Bang. Ya. Marinus Wanewar. Ini Surya tu. Marinus. Marinus Wanewar. Badak tu mah. Iyo. Lah, ado tu Hidayat samo-samo badak. Ya, kalau, iyo, mana tahu kan, salah satu. Badak lebih kencang lah ya. Capek ilang pandai dalam tu mah. Yang ada culanya ya, Bang. Ah, dia mah negara dia tu mah. Aceh tu dia nak. Aceh lah dia tu. Dari rumor, ndak ada Aceh dah nak. Kok dewak sih, kalau untuk apo, Bang, kalau untuk Aceh, lebih belakang tu lebih ka Revan lah. Muhammad Revan. Yang lebih ketek, yang ketek lah. Iya. Benar. Iya. Pas setuju tu. Muhammad Revan. Yang Pekanbaru tu nak Aceh tu. Yang mana tu, Bang? Yang mana? Asri Aziz tu. Ya. Tak lah, orang Aceh. Pekanbaru kayak. Saya hampir, kan ado kabar naturalisasi duo tu. Yang rumor angek tu Spaso. Iya. Ezra. Ado katonyo naturalisasi ko dari Argentina. Vizcarra. Vizcarra yo, Argentina. Emang dari Argentina Vizcarra sorang? Peralta? Peralta mah ado asing mah. Asing tu doh. Yo, mana tahu di zaman itu Peralta apo dah, Bang? Naturalisasi. Lumayan tu, Bang. Iyo, kalau untuk Argentina, iyo sih, yang naturalisasi Argentina, Vizcarra sebenarnya. Vizcarra ciek, kan? Vizcarra, ya. Nah, itu isunya, apakah cukup di Spaso samo Ezra sih yang jadi naturalisasi kan bisa jadi gitu. Cuman info dari Pak Ambo tu kan tiga pemain asing, dua pemain naturalisasi, beberapa pemain berlabel timnas. Ya, yang lah datang tu timnas, David Maulana, yang lahir Wigo pasti kah. Tapi ado ciek, Bang, yang kaba-kabanyo kan, kaba kuatnyo kan pemain timnas yang U20 patang main di Medan. Kalau awak caliak tu lebih barek ke Arkan Kaka. Kaka? Bako Kaka lari ya? Lebih dirumorkan ka Arkan Kaka awak caliak. Apakah emang iyo? Jangka panjang Persis Solo. Yo, mana tahu kok ado lo aponyo kan? Iming-imingnyo tu kalau salain itu, sia yang lebih kuek deh, Bang, leh? Putu Aji, back. Putu Panji? Putu Panji. Putu Panji tu proyeknyo Bali. Iya. Wak lebih suka inyo dah. Yang kipernyo Dava, proyek Dewa. Proyek Semen Padang ado proyek di timnas tu. Lai, Bang. Siapa? Pembangunan yang di apo? Lawik. Siapa lawik, oke, oh. Pembangunan gor? Pembangunan gor? Iyo, proyek apa? Proyek strategis negara. Semen Padang ni, oh. Banyak tu. Tu yang ciek lai, Bang, selain iyo, kalau jaleh dari rekan kakak tu yang lain, Bang. Mungkin bisa dibilang alun pernah baliak kampuang lah, Bang. Novri Setiawan. Karena isu itu agak meragukan lah. Ini saya pernah ngecek ndak pengen, ndak nio main di Padang. Entah dek apo masalah sakik ati samo kayak Teja awal-awal. Yo, mana Teja sih bisa baliak juo. Iyo, bisa baliak ka Padang kan, kan. Yo, mana tahu kan. Yo, di segi apo, Bang, kalau caliak, Bang, Novi ko bisa dibilang serba bisa, Bang. Main di wingback bisa, main di sayapnyo bisa. Terakhir dari mana main, eh? Persik Kediri ya. Oh, iya. Ini pakai Jezra, so. Habis pakai, habis pemain sia ko? Arthur. Arthur. Arthur, ya, Bang. Yo, mana tahu ya, yo. Tolong-tolong jo lah ko ya. Tolong-tolong jo lah ko. Yo. Siapa hampir? Pemain gelandang tangah nak? Pemain tangah nak? Do, tasabuik dari tadi doh. Pemain tangah pi Hargianto samo Alwi Slamet kabarnyo akan menyusul, Bang. Kalau Alwi Slamet dak pernah danga. Kalau Hargianto yo dak danga doh. Kalau caliak untuk apo sih, kalau Hargianto dak, musim patang dak di Bhayangkara doh kan? Barito lah. Iyo, Barito. Iyo. Oh, banyak ah paketan Barito, eh. Edwin Gutawa pernah lo Barito. Terakhir striker dari Barito. Stewart. Stewart. Ado Stewart lah tu. Stewart lah, eh. Di Barito tu nak mangkuih dah. Bako nak kalau striker tu apo yo, Bang? Ah, Rocky Putirai sakecian. Rocky Putirai. Ini dah ado dah. Balang. Balang mana? Ya. Balang sado. Rambuik satangah, sepatu satangah. Yo, kalau dek awak sih, Bang, kalau untuk duo asing ko, Bang, tambahan duo asing ko dapek, Bang. Yo, pemain belakangnyo ko dapek, yo, yang berkulit hitam ko dapek, Bang. Pak B. Mode-mode itulah. Mode itu. Yo, caliak Pak B, Al Haji, patang kan lumayan lah, Bang. Tapi kan lah kode-kode Tin Martik bagai mah. Lai manjamin akan perform baliak. Masalah lah fix tigo pemain asing, Bang, untuk di musim isuak. Regulasi limo. Ko lah fix tigo jadi, Bang. Jadi limo tu? Jadi limo. Ah, yang ciek lai kan ado kabarnyo di bawah 22 tahun tu wajib main 90 minit. Ah, itu tu kalau dek awak sih ndak masuk aka dek awak sih, Bang. Di Liga 1 dihilangkan wajib. Ah, yang Liga 2 ko, oh, di bawah U22 tahun ko ado duo urang. Kabarnyo. Itu Ikram. Fix 90 minit main tu. Jalan. David Maulana. Ya kan? Bisa tu, Bang. Satu. Nah, regulasi PSSI ko kadang-kadang masuk angin lo. Iya. Takana kini pakai untuk bisuak. Urang takana kini 3 tahun lai urang dipakai. Kalau indak masuk angin lah PSSI namonyo. Ndak, yang dia, ayo di podcast sebelumnya lo kecek, Bang. Di situ hebatnyo Indonesia ko, Bang. Hebat. Banyak koncek nak. Iya. Koncek tu. Itu hebat ya, Bang. Iyo, contoh, bisuak kalau Bang, awak tanyo ka Bang, a namonyo, Bang? Liga 2 namo bisuak, apakah Pegadaian baliak atau baa? MBG Liga 2. Ah, nampak alun tahu lah dah kan? Iya. Ya, soalnya sebelum apo tu baganti-ganti, Bang. Ini sponsor per tahun. Iya, soalnya kalau caliak kan yang bertahan patang ko duo musim ya kan, Pegadaian apo ko Liga 2 ko. Duo musim ndak salah awaknyo. Eh, tigo musim, tigo musim. Apakah berubah ya? Apakah berubah baliak? Soalnya kalau caliak, Bang, ah, Gojek Traveloka. Alah itu, apo itu? Shopee. Ah, Shopee. Ah. Kini BRI kalau untuk Liga. Ya, lumayan lama. Kayaknya musim besok Djarum Championship Liga 2. Jarum Pentul. Wih, tapi piti kalau Djarum. Musim besok kayak iko mah. Kopdes Merah Putih Championship. Yo, soalnya kalau caliak, Bang, Kopdes Championship ni. Jangankan namo dah, Bang, nak regulasi se, ado perubahan taruih kan dari tahun ke tahun. Itu kayak di Itali perubahannyo 3 tahun. Nyo ni berubah, dibahas bertahun-tahun, ditetapkan hari ko, dimulai 3 tahun. Jadi, tim tu punyo adaptasi untuk dipakai regulasi. Iya. Kayak gini 22, tim Liga 2, dua orang. Tu paniang-paniang mancari pemain. Iya. Kecuali, oh, 3 tahun lai pakai. Ah, nyo bisa main bibit dari mudo kan. Tapi kalau awak caliak masalah yang beredar tu, Bang, masalah, apa namanya, di bawah 22 tahun ni harus main 90 minit tu, pangana maniko, Bang. Misalkan di bawah 90 minit ko pemain U22 ko cedera. Oh. Ba kiro-kiro untuk mangganti yo? Diwajib Akumulasikan. Atau diganti pemain U22 selanjutnyo, atau baa tibonyo? Kalau biasonyo itu diganti pemain U22. Oh, berarti minimal awak harus stok banyak pemain mudo. Ya. Tu naiklah EPA tu banyak mah. Nomor 4, nomor 6, 13, 11. Iya tu. Ya, dari EPA lumayan bisa naik-naik ya. Pacak dari duo pertandingan patang ko ya, Bang. Dan sisa patang tu, yo, aja urang sagadang tu badan Vincent pemain-pemain Nah, namonyo apo, Bang, wajar lah. Gadang, eh. Kalau untuk mental lumayan lah, lumayan oke lah. Tinggal diasah, dipolesnyo, Bang. Wah, yakin mah kalau diadu EPA patang samo tim senior patang, manang tim EPA. Iyo. Kalau caliak main dari caliak, Bang. Dari kengototan, dari apo ya, Bang, ya. Sanang mah. Ado lai, Om Pir? Ah, itu tu. So, Pian lai nak caliak apo, Bang? Tahu ko awak lagi ngecek-ngecek ko ado lo apo lah kan? Welcome ya kan? Dia main di duo sehari. Oh, duo sehari ya. Ini langsung presiden main di. Iyo, Bang. Ya. Tapi masalah datang mah. Ya, Bang. Masalah mah. Kayak tuduh ambil aset mah. Tu sagan lo ado presiden, masa presiden lo mengedit? Iyo. Iyo. Bawa. Iyo. Sadolah aja pikir ya. Iyo. Sampai lagi edit, guys. Oh, iyo. Dan ado yang Heru baru dah. Karena kekurangan tenaga editor. Ah, tapi itu cek lai, kau cek lai info ya, Bang, dari, yo, dari Pak Ambo lo kan. Nah. Editor masuk editor timnas Indonesia. Kabarnyo, tanggal 5 nyo lah mulai bakarajo. Berarti kini tanggal? 19. 19, 6 hari lah. Nah, sia kiro-kiro editor timnas Indonesia tu? Jeje? Iyo, Jeje. Jeje lah jadi asisten Shin Tae-yong Persija. Tu tanyo ka Prima, dia dah dapek Jeje, Pim. Jadi editor, Pim. Jeje rumah ini. Tu minta izin lah ka Pim, lu kalau jadi editor. Kaba ya. Bungo beko, iyo. Pakai bungo, ya, apa, ya, penyakit, ya. Nah, kaba itu kalau caliak dari komentator ado salah satu apo kan? Ado pernah dengar memang kato editor yang baru ko dari timnas. Iyo. Cuman kan, dari tadi kan ado pesanan, titipan pembahasan dari Pimret. Ado, Bang. Tentang editor. Oh, yang apo tu, Bang? Yang berseliweran di media tu. Ya. Bang, Bang, Bang. Sabananyo awak ndak lo bisa memihak ke editor, ndak lo bisa memihak ke manajemen. Soalnyo awak ndak tahu lo baa aponyo tu kan. Yang mengeluarkan statement ko hanyo apo barunyo? Hanyo dari pihak editor baru kan. Mungkin Pak Editor bisa. Dari Mungkin itu mah ado miskomunikasi dari manajemen lamo samo manajemen baru kan. Kan berbeda. Iyo, urang, berbeda urang. Manajemen lamo samo manajemen baru beda urang kan. Atau Pak Editor mau klarifikasi siko, boleh? Mumpung ngobrol-ngobrol, ya. Mumpung Pem siko ko lah bro bana samo presiden. Kalau awak sih itu, Bang, kok dapek kan ado titik tarangnyo, Bang, kan kok dipertemukan, Bang, kan. Soalnyo kok awak caliak, Bang, masa iyo liga alun mulai masih alah doh lo masalah-masalah yang apo kan. Jadi pembangkit gitu. Hal-hal internal tu malah jadi isu gadang. Ndak lamak namonyo. Pembentukan pemain kan. Ya, Presiden sedang membangun klub ini. Iyo. Ditambah itu ibu-ibu itu, no, kira. Iyo, ndak lamak lo di Jawa Barat. Iyo. Soalnyo kalau caliak kini ko baru naiak lah euforia urang ko untuk ka Semen Padang baliak kan. Sedang-sedang zero. Sedang-sedang zero baliak kan. Ditambah lo yo saketeknyo ado bumbu-bumbu yang beredar ko kan. Tu ndak lo zero mode tu. Kok dapek selesai secara elok-elok, yo samo menguntungkan se lah itu yo. Ya, duduaklah bro-bro baduo ko nak. Duduak, maota. Duduak di siko ko, Bang, kok dapek yo. Ndak ajo dah. Kalau bro nio? Kalau bro nio, ndak ajo. Kami siap sajo. Iya kan? Yo, soalnyo kan kok dapek kan, jan ado stigma negatif di antaro Semen Padang dan yang lain. Tambah statement bro editor kan, gara-gara itu tu siap jadi oposisi karena ndak ado padok gitu. Awak oposisi, oposisi sajo lah. Ah, itulah, kalau Bisa jadi itu bagian dari mengungkapkan kekecewaan. Kekecewaan mungkin gitu. Bisa. Tapi yang jelas, Bang, iyo dari pihak, iyo manajemen lamo tu ndak lo ado aponyo lo kan. Ah, ado isu yo mah. Manajemen lamo minta nyo, salah semua ko salah ambo mah, sia. Itu manajemen lamo. Ah, tu ndak tahu ado, Bang, tu ndak tahu ado. Ya, kalau salah tu, ya, cek bisa urang sudah mah. Ah, tindakan untuk menyelesaikannya ado doh. Ya. Ditunggu tindakan untuk menyelesaikannya tu, ah. Ah, itu yang ditunggu tu, nah. Kok ngaku salah bisa tu urang satu, kan? Lama eh dia. Ya, cuma ba tindakannyo supaya untuk bisa menyelesaikannya. Ah, betul. Itu yang ditunggu. Kok ado bagian, bagian, kan? Ah, tu Bang Bro. Kok ni Bang Bro mau talun siko Bang Bro. Yang salah ambo Bang Bro. Tapi inti itu ya, Bang. Inti, Itu, Bang Bro. Intinya kalau Motor tadi akak, Bang Bro. Ya. Yo, kalau ado jatuhnyo, kalau ado emang kewajiban yang alun dilunasi, kok dapek. Ini namonyo sih kewajiban, Bang. Ya. Nah, dilunasi lah. Kalau kewajiban tu itu akhirnya, Nah, iya. Ah, dituntuik awak dia. Kalau memang ado, ya, emang kewajiban yang emang indak harus, alun dibayia, kan diselesaikan lu. Kan dari presiden pun lah ngecek mah, manunggu piti kalua dari LIB kan untuk dilunasi kekurang-kekurang batang. Nah, tahu nggak LIB ko ala RUPS atau alun untuk musim batang? Ya, kalau memang kayak itu kan, yo minimal kan, namonyo basobok, berbicara elok-elok. Banyak kan, ado titik tarang yo. Jan kayak giko lah yang serba rumit jadinyo gitu. Intrik dan permasalahan sajo muncul. Yo, kok dapek ndak lawak lo mode, Bang. Ah, yo, jatuhnyo di medsos kan saling tembak manembak. Yo, kok dapek kan, jan lah kok dapek, nampak lah di urang, di urang rami mode itu kan. Malu awak. Iyo. Yo, yang ka malu yo, ateh namo Semen Padang sabananyo sih, sabananyo. Yo, awak malu kan. Yo, kok dapek. Kalau ko masalah, kalau sampai patang ko ado IG tentang bahas sepak bola ko, ngecekan Semen Padang ko klub dengan banyak official statement. Liga lah mulai official statement lah banyak lo gitu. Iyo, official statement tu banyak, official store ado dari dulu. Tapi tunggu itu, Pi. Tunggu stadion baru, iko dapek official store cie. Untuk manajemen gini, wak yakin. Tapi lamo yo ndak yakin awak. Ya, contoh turun lah. Yakin. Yo, semoga lah kalau masalah-masalah iko ko bisa diselesaikan dengan kapalo dingin lah. Ya, semoga lah. Tu, cek lai sebelum ditutup, Om Pir. Wak, kan sempat beberapa hari patang ko, Pak Pres, Pak CEO sama yang lain tu meeting dengan Kalma, kan, bocor-bocoran jersey kan. Mumpung pakai Kalma kini, apa ni promosi lo kini pakai Kalma. Iya. Baju apa tu rancak, Bang? Wes, yalah. Lain lo logo emang. Adiyaksa. Eh, Garuda Yaksa. Garuda Yaksa. Garuda, cikal bakal Garuda Yaksa FC. Cikal bakal ya, Bang? Cikal bakal Garuda Yaksa. Baa menurut Om Pir? Dengan Kalma patang lah di pilo lah dulu, Jersey latihan apa? Jersey latihan lah, Jersey latihan lah dipakai dek postingan SOB nak. Postingan SOB yang here we go, here we go tu jersey tu, tu jersey latihan Semen Padang. Tu fix tu satu tu mah. Tu satu. Kami urang punyo urang dalam. Ya. Ya. Tapi tunggu sah launching jersey. Ya kan, kan nampak tu lah, ado batiknyo, ado gonjong rumah gadang, rumah gadang. Kan lah di-spill-spill dek Pak Pres di video tu, warnanyo lebih ke marun gitu kan, bukan merah tarang seperti biasa, lebih ke marun. Jadi terbayang-bayang aja, penasarannya seperti apa. Jangan-jangan kayak penggabungan jersey MBB samo Spek 2011 yang MBB di sikonyo gonjong, Spek di siko batik yang di AFC mah. Iya, di AFC. Kan batik di siko, di Spek itu ah. Kombinasi samo jersey SOB. Ah, iya. Kok? Warna. Iya. Tapi bukan kami ya, itu ya, ma-ide warna merah marun tu ndak kami doh. Iya, kok kecil urang, kok ada dari kami yang mambisiak. Oh, itu dari kami. Kami yang ma-WA. Iya. Kami bersahabat, manajemen. Ya, alhamdulillah, sejak masuk manajemen ko lah. Iya. Alhamdulillah, bro. Alhamdulillah, bro. Terima kasih kuenya, bro. Lama-lama kama-kama cari itu, Pak. Iko iyo lah curang. Iyo, Pak. Jangan cinta. Iya. Duo diak-diak Pak Prim wak masuak manajemen mah. Iya. Pak, mau itu, Pak. Panjang lah iko lah. Alah, kalau ado info-info kawan-kawan nyo, apo, di komen-komen sudah, ado, mungkin dek kami baru sebatas itu kan, yang isu-isu pemain baru kan. Nah, tapi ke jadwal untuk apo, Liga 2 musim bisuak lah kalua, Bang? Alun. Ah, di situ lah Indonesia, Bang, liek. Jadwalnyo lah nampak. Ya, lu tahu lah, Bang. Iya, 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 iya. Ah, pembagian grup saya baru apo lu kan? Tambah lu isu kini, Adiaksa ka Malut, Malut ka Jepang, ka Semarang. Itulah hebat Indonesia ko. Kacau, kacau, kacau. Hebat Indonesia ko. Hebat lu daripado Itali, Inggris lah. Emang hebat. Inggris lah salasai kompetisi lah, ado jadwal. Eh, jadi jadwal, eh. Iyo, maksudnyo urang Inggris tu ndak bisa karajo mepet-mepet tu doh. Iyo. Urang awak bisa lah. Awak se bisa bangun 1000 candi dalam samalam. Iyo. Iyo, wah. Di situ lah hebat awak, ah. Ah. Bangga jadi Indonesia. Oke lah, Om Pir. Sanak-sanak sadoalahnyo, subscribe, kayak biaso lah, subscribe, komen, nonton iklan. Iklannya. Karena iklan Anda membuat, apa, kebahagiaan buat kami. Iya. Ya. Kalau nio berbagi, iya. Saweria ado juga. Oh, ado, ado Saweria. Ado, ado. Iya, iya. Saweria, Saweria ado, join kalau nio, apa, kalau nio gabung di grup SOB, ah, join, klik join membership dulu di YouTube kan, ah, iko bisa wak ajak. Tas iko. Tu info A1 sajo dah. Iya. Info A1 sajo. Karena kami punyo urang dalam. Iya. Iya. Ha. Alah makan-makan kue tang. Oke. Makasih kawan-kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.